Peb twb tuaj nyob Meskas teb tau plaub tsib caug xyoo lawm, koj puas muaj txoj kev ntshaw kom koj noj qab nyob zoo, muaj lub sij hawm nyob ntev ntev thiab muaj nyiaj los siv? Yog koj muaj no, hu rau kuv Nom Txiab Thoj ntawm kuv tus xov tooj yog 559-531-9832. Rov hais ib zaug ntxiv, kuv tus xov tooj yog 559-531-9832, seb kuv puas pab tau koj. Ua tsaug ntau. Lub hoob nyob xab peb kuj yog ib zaj faj tuaj ntawm tus nus Tooj Xeeb tuaj. Es zoo siab txais tos ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws uas nej tseem tig los mus koom kuv nyob rau zaj no dua ib zaug ntxiv. Kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej los koom kuv yuav muaj txoj kev lom zem xauv npo nrog kuv cov ghost story thiab. Nco qab ntsoov yog koj los tshiab tshiab los koom kuv, koj tsis tau pab subscribe rau kuv no ces kuv thov koj ho mus pab nias pub rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd, tom qab koj mloog tag lawm, zaj twg koj nyiam no pab muab share rau tom Facebook es kom koj cov phooj ywg thiaj li los caum tau kuv. Yog li caw nej nrog kuv mus koom seb tus nus Tooj Xeeb zaj ntawm no ho yuav tham mus zoo li cas. Thaum lub sij hawm ntawd yog cov neeg ob phav tawm, nom tswv tab tom muab cov computer no ntau ntau tuaj mus rau tej tsev kawm ntawv. Ces kuv txawm los mus apply tau ib txoj hauj lwm los ua ib tug security officer zov lub tsev kawm ntawv nyob ze ze rau ntawm peb zos no. Tab sis lub tsev kawm ntawv no mas yog ib lub university os. Thaum kuv tau txoj hauj lwm no kuv yeej zoo siab heev, tab sis kuv raug los mus zov rau yav tsaus ntuj na. Ces nyob rau xab maim ntawd mas cov hoob classroom los yog lawv tseem kawm ntawv ces 10 moo lawv mam li lawb. Ces yog li no qhov night shift no nws thiaj li nyob lig lig. Tom qab ntawd ces tseem yuav nyob saib cov custodian, cov neeg tu vaj tu tsev tej ntawd. Ces kuv yeej tsav tsheb ib hmos no ncig ob peb lwm peb lub campus. Ces yog hais tias cov hoob twg cov professor lawv mus tsev tag lawm, lawv ho tsis tua teeb los, yus yuav tau mus check tej hallway, making sure tsis muaj neeg nkag los mus rau hauv. Qhov tseem ceeb mas yog ib co me nyuam nav hias lawv khib dwb na, ces lawv kuj ho tuaj mus nyob rau hauv yam tsis tawm. Ces make sure kom txhua txhua tus tawm hauv lub campus hauv, kuv mam li tua teeb tag nrho rau. Ces thaum lub sij hawm uas sawv daws tawm tag ntawd ces twb yuav kaj ntug lawm. Ces kuv yeej los mus ua kuv qhov routine ntawd txhua txhua hmo twb tsis muaj dab tsi. Tab sis ua cas thaum lub sij hawm uas ze ze rau Christmas ntawd, mas nyob li ntawm peb lub tsev kawm ntawv no ces nws muaj peb xab no, muaj xab ib, xab ob, xab peb. Ua cas muaj ib hmo kuv txawm los mus ncig thoob plaws peb lub tsev kawm ntawv ntawd ces nyob rau saum xab peb pheej nrov nrov zoo li uas me nyuam nav hias tseem pheej hais lus sib tham lus loos lus loos saud na. Tab sis kuv ntsia lub sij hawm ces twb yog 10 moos 45 lawm. Kuv kuj xav tias npab, ua cas ho nrov rau tom sab uas yog Professor A thiab Professor B nkawd ob lub hoob lawm. Kuv thiaj li txiav txim siab nce mus txog rau saud. Ces thaum no kuj ntsiag lawm, tab sis mas pheej hnov nrov kig keg kig keg zoo li hais tias nws sau ntawv es nws muab lub niag eraser ntawd los mus lwv nws cov ntawv nws sau yuam kev na. Ces kuv thiaj li mus kiag txog ntua rau ntawm hoob peb xoom xya. Ces kuv thiaj li taug kev ceev nrooj mus txog ntua rau ntawm lub qhov rooj uas yog Professor A lub hoob. Ua cas hauv teeb tawm ci ntsa iab xwb. Ces kuv txawm qhib plho qhov rooj mus, kuv txawm hais lus Meskas li no hais tias, Hello, puas muaj neeg nyob hauv no lawm? Tab sis ua cas ntsiag to xwb, hnov lub moo tim phab ntsa tus xi nkoos nrov click click no xwb na. Ces kuv txawm cia li xam tag nrho ntawm lub hoob ntawd. Nyob rau ntawm lub hoob ntawd mas muaj ib qho kem rau sab tod lawm yog ib lub xeej ntxuav tes thiab lawv cov khoom uas lawv coj los mus ua lab na. Ces kuv thiaj li mus kiag rau tom qhov niag kaum tsev tod na has ua cas, kuv cia li pom ib lub tog uas yog lub chair, es cov me nyuam nav hias ntawd zaum na. Ua cas cia li txav maj mam txav qeeb zus qeeb zus, zoo ib yam li hais tias ib tug neeg zaum lub pob tw rau ntawd es nws thaub qab es lub rooj ntawd txav thaub qab na. Kiag tam sim ntawd ces kuv ib ce xaub vog, kuv ntsia twb tsis muaj neeg nyob rau hauv. Ces kuv cia li tawm plaws lub hoob ntawd, kuv ntshai lauj. Kuv cia li khiav ceev nrooj nqis tus taw ntaiv ntawd los rau hauv no lawm. Ua cas thaum kuv los ti nkaus rau hauv xab ib hauv no na, kuv ntsia rov qab rau puag saum xab peb, ntawm qhov hauv ve ntawd cov teeb nws cia li ua laim laim zoo li hais tias muaj technical issue es cov teeb ntawd ib nyuag tuag ntsais ib nyuag tuag ntsais na. Kuv thiaj li los mus nyem cov teeb hauv tua tag nrho xab ob xab ib ntawd tab sis xab peb saud ces cov niag teeb ntawd pheej ntsais ntsais tsis tuag, kuv tsis khes mus li na. Ces kuv txawm tawm los rau sab nraum no, ua cas kuv los mus check tag nrho cov hoob uas computer ntawd tsis muaj neeg nyob hauv tag lawm. Kuv thiaj li tias, ab, thaum no twb yuav kaj ntug lawm thiab. Ces kuv thiaj li tawm los mus nkag rau hauv kuv lub tsheb, tab sis mas kuv qhov xub moos tsis tau tas thiab os. Ces kuv txawm tsav tsheb los mus ncig peb lub tsev kawm ntawv ntawd, thaum no mas yeej tsis muaj neeg kiag li lawm na, rau qhov tias twb ib tag hmo lawm. Ua cas kuv mus ib lwm rov qab los mus txog rau ntawm lub building ntawd, ntsia rau puag saum xab saud na has, teeb tawm ci ntsa iab ho, ua cas cia li muaj kiag ib tug me nyuam ntxhais Meskas dawb, cov plaub ntev ntev, ev ib lub hnab ntawv, nws sawv tib tug pheeb ais rau puag saum lub qhov rais, nyob ze ze kiag ntawm Professor A lub classroom na. Ces ua cas thaum no kuv ntsia pes tsawg los zoo li yog ib tug me nyuam ntxhais tiag, sawv ntsiag ntsees saud. Tab sis ua cas thaum kuv ntsia qhav qhav rau nws ces lub teeb ntawm hauv ve ntawd cia li tuag kiag dub nciab na. Ua cas npaum nkaus li uas muaj ib tug neeg nyob ntawd cia li muab cov teeb ntawm hauv ve ntawd tua dub nciab na. Qhov no mas yog qhov kuv ntshai tshaj plaws li. Ces kuv cia li tsis kam rov qab mus check hauv inside lub campus lawm. Kuv cia li los muab cov niag qhov rooj xauv tas, nkag mus nyob rau hauv tsheb ces ua txoj tsav tsheb ncig lub niag campus ntawd txog caij los tsev ces kuv los tsev lawm xwb. Hnub tom qab kuv rov qab mus hauj lwm ces kuv txawm mus hais rau kuv tus nas hais tias, ua cas lam muaj qhov xwm txheej li ntawd tshwm sim rau kuv es, ua li nyob rau lawv cov hauj lwm tuas nruab hnub, puas muaj leej twg report rau kuv tus nas hais tias nyob rau ntawm hoob 307 xab 3 ntawd puas muaj teeb meem txog cov teeb fais fab ntawd es pheej tuag cig tuag cig no na. Ces kuv tus nas tias no, tsis muaj a. Ces kuv tias, o, yog li mas yuav tau los mus saib lub koob thaij duab uas lawv caws tseg tag nrho cov hauv ve hauv, seb uas hmo ntawd puas muaj leej twg nyob rau ntawm qhov hauv ve ntawd, vim tias kuv yeej pom li ntawd tiag tiag. Ces lawv thiaj li los muab lub koob thaij duab ntawd kiv thaub qab. Lawv yeej pom kuv tawm plaws ceev nrooj hauv lub hoob hauv los ntag, tab sis tsis muaj dab tsi. Lub teeb ntawm hauv ve ntawd yeej tawm ci ntsa iab. Ces lawv tsuas pom hais tias thaum kuv nqis taw ntaiv los mas kuv khiav ceev li ceev los mus ti nkaus rau puag hauv xab ib no lawm xwb, tab sis tsis pom teeb ntsais ntsais li qhov kuv hais. Ua cas txawv luaj ne? Kuv tus nai txawm hais rau kuv tias, nyaj yuav tsis muaj dab tsi os, tej zaum ntshe thaum lub sij hawm uas koj nce mus txog rau saud ces nws ho muaj technical txog cov teeb ntawd, tab sis lawv kuj hais tias tsis muaj no ces txhob ntshai thiab. Peb lub tsev kawm ntawv no ces qub qub lawm na, tej zaum nws kuj ho yuav muaj tej yam uas xws li cov qub xib fwb lawv ua hauj lwm hauv no ntev ntev, lawv mus retire lawm na, ntshe ib txhia ces twb tuag tag lawm, lawv tus ntsuj tus plig ho rov qab tuaj saib lawv lub hoob qhia ntawv thiab xwb. Nws txawm cia li hais li no rau kuv xwb thiab os, ces kuv kuj rov qab los kuv txoj hauj lwm li qub, kuj tsis muaj dab tsi. Ces lub Christmas ntawd twb los mus dhau plaws tawm rau xyoo tshiab. Ces thaum xyoo tshiab ntawd mas ib semester tag lawm, ces semester tshiab tuaj, cov me nyuam nav hias tuaj coob coob kawg na. Yog li no, saib kev ruaj ntseg ces peb yeej los mus saib tsav tsheb summer ncig peb lub campus ntawd li os. Ua cas thaum lub sij hawm ntawd yog thaum uas cov me nyuam nav hias tuaj mus kawm ntawv rau tuam tsaus ntuj na, ces hnub ntawd mas niag pos huab tsim tsawv. Lub caij cov me nyuam nkag rau hauv tsev kawm ntawv ces twb nkag tas lawm, tab sis ua cas kuv tsav tsheb los ntawm qab campus ntawd ces kuv txawm pom ib tug me nyuam ntxhais ev ib lub backpack, cov plaub ntev ntev, nws hnav lub niag tsho T-shirt dawb tab sis mas zoo li twb muab ntxhua ntxhua twb qub qub lawm, ces hnav lub niag sweatpant, cia li taug kev mus rau hauv campus, tib tug niag uas taub hau nyo nyem, cov niag plaub hau ces ib nrab twb dauv los npog nws qhov muag tas, thiab ua cas mus kev qeeb luaj ne. Kiag tam sim ntawd ua cas kuv txawm cia li muaj ib qho kev xav tias npab, cas zoo nkaus li uas kuv twb tau pom tus niag me nyuam ntxhais no qhov twg ne. Tab sis xav tsis tawm li. Thaum kuv twb ho los mus dhau plaws nws rau tom no ces kuv mam li xav tau kiag tias ua, Ua cas niag ntawd zoo nkaus li niag poj duab uas hmo es kuv pom sawv nyob rau puag saum xab peb nyob ntawm hoob peb xoom xya ntawd. Kuv ib ce tuag tag ces kuv xav zoj tias lub sij hawm tam sim no cov me nyuam nas hias twb mus nkag rau hauv classroom tag lawm na, es tus no ua cas ho yuav taug kev qeeb tas npaum tuaj. Kuv thiaj li thaub qab ceev ceev rov qab mus ces twb tsis tau ib nas this pob, kuv rov qab mus txog ntawm thaj chaw ntawd twb tsis pom tus me nyuam ntxhais ntawd na. Mas yog muab xam ntawm nws taug kev qhov parking lot ntawd mus rau pem lub qhov rooj mas yuav tsum siv sij hawm li uas 2 nas this ntawd na. Tab sis ua cas qhov kuv xav tau no es kuv thaub qab tsheb ceev li ceev rov qab mus rau ntawm qhov chaw ntawd twb tsis tau ib nas this, twb tsis pom tus me nyuam ntxhais ntawd qhov twg kiag na. Niag los nag xuj xuav pos pos huab thiab ces twb tsis muaj ib tug me nyuam nas hias tawm es yuav los mus tsev li na. Txawm hais tias yog nws nkag rau hauv tsheb lawm los kuv yuav tsum pom, tab sis yeej tsis pom ib lub tsheb tiv cav qhov twg li. Qhov ntawd dhau los mus lawm ces thaum no kuv los mus tsev, kuv los mus pw ces kuv txawm ua npau suav rov qab mus rau tom kuv lub chaw hauj lwm. Kuv txawm cia li npau suav hais tias thaum ntawd mas yog ib tag hmo es cov me nyuam nas hias twb tawm tag los lawm. Kuv rov qab mus ua kuv qhov routine li qub, mus tua teeb rau cov hoob uas yog lawv tsis tua ntawd. Ces ua cas kuv txawm ncig rov qab mus txog rau ntawm hoob peb xoom xya ntawd, ua cas tsis tua teeb li qub thiab ne? Thaum no mas kuv tus npau suav ntawd kuv tseem nco txog qhov xwm txheej uas tshwm sim rau kuv ntawd na. Tab sis ua cas kuv ntsia kiag rau lub hoob ces muaj ib tug me nyuam ntxhais zaum nyob rau hauv, nws tseem zaum nyo hauv nyem saib saib ntawd. Ces kuv thiaj li nkag mus, kuv txawm tias, Ua cas twb lawb ntawd lawm es koj tseem nyob? Tam sim no twb lig lawm lauj, es kuv yuav tua teeb sab saum no. Ces ua cas thaum no nws cia li muab nws tus xaum tso nrov qhleej no rau ntawm nws phau ntawv. Nws tig loo los ntsia kuv ces nws tias, Au, koj hais kuv los? Kuv tias, Yes, kuv twb hais koj nrog koj tham ne, koj tsis hnov los? Ces kiag tam sim ntawd ua cas nws lub ntsej muag cia li pauv kiag lawm, tib lub ntsej muag daj tseem ho tshuav pob txha xwb, lub qhov muag ces sau suv dub nciab rau hauv lawm. Kuv cia li qw ceev li ceev hais tias, Ua, tus no yog dab lawm tiag tiag. Kiag tam sim ntawd ces kuv tus poj niam nws los tsa kuv na, ces nws hais tias, Ua cas rau koj es koj yuav ua qi qi qawg qawg? Ua, kuv mam tsim dheev los kuv ib ce sawv pob qa kaws tag, yog kuv npau suav xwb. Kuv kuj ho tsis tham qhia kuv poj niam thiab, tab sis txij thaum ntawd los ces ua cas kuv mus hauj lwm rau lub campus no, kuv tsis feel good thiab kuv ntseeg hais tias nyob rau hoob peb xoom xya ntawd yuav tsum muaj teeb meem dab tsi nyob rau hauv lawm. Kuv thiaj mam li maj mam los mus noog cov uas nais khu lawv ua xib fwb ntev ntev hauv lawm na. Kuv kuj qhia rau lawv lub siab dawb paug hais tias kuv tsuas yog xav paub xwb vim hais tias hmo ntawd tshwm sim li ntawd tag rau kuv ces kuv pheej npau suav mus rau saum lub hoob saud mas pheej pom ib tug me nyuam ntxhais li ntawd. Thaum no ces nws twb resign qhov ua professor, nws los ua ib tug dean zov hoob computer es yog cov me nyuam nas hias lawv toob kas dab tsi ces nws los mus saib kev ruaj ntseg rau ntawm cov computer ntawd xwb na. Kuv thiaj mam li mus nrog nws tham ces zoo li nws kuj tsis tshua xav qhia kuv, tab sis kuv paub hais tias lawv ua hauj lwm ntev ntev hauv no los lawm, lawv yuav tsum paub tias muaj dab tsi tshwm sim, tab sis lawv muab zais npog na. Ces nws kuj tham me me rau kuv tias, Ntev ntev lawm kuv tsis nco qab lawm, tab sis mas kuv nco hais tias ua ntej kuv tsis tau tuaj hauj lwm no, nyob rau xab peb saud tsis nco tias yog hoob twg lawm, muaj ib tug me nyuam ntxhais, nws cia li muaj qhov qaug dab peg ces nws tau tag lub neej txoj sia rau saum lub hoob saud lawm tiag no los mas ua ntej cov paramedics yuav tuaj txog, tab sis kuv tsis nco tias yog hoob twg kiag lawm. Thaum no kuv thiaj mam li paub tseeb tias yog lawm lauj. Txij hnub ntawd los ces kuv pheej muaj qhov rhiab rhiab qhov muag thiab rhiab rhiab pob tw. Ua cas dhau qhov ntawd lawm kuv pheej ua tus neeg uas zoo nkaus li kuv cia li qaug qaug zog tsis muaj zog, zaum twg ncaws twg na. Kuv thiaj xav tias cia kuv mus nrhiav txoj hauj lwm tshiab, tej zaum txoj hauj lwm no nws tsis haum kuv na. Ua thaum tsaus ntuj li no twb yuav kaj ntug yus mam tau mus tsev xwb ces sab sab thiab. Kuv thiaj li los mus apply rau tom uas lawv lub tsev kaw neeg na. Ces kuv mus ua ib tug security officer saib cov neeg raug txim. Tab sis kuv cia li mob cia li si lawm. Kuv poj niam thiab kuv niam lawv thiaj mam li ua neeb kho kuv. Tus txiv neeb ntawd thiaj mam li pom hais tias zoo li uas kuv mus poob plig ib qho qhov twg loj loj lawm, es kom kuv qhia rau lawv mas lawv thiaj li paub ua neeb mus kho raug, thiab yuav tau muab kuv hu plig no na. Ces kuv thiaj mam li tham rau kuv poj niam lawv ces kuv niam mas cem kuv tsis cem li na. Yus yog niag txiv neej ces yus tsis tshua ntseeg tej yam niag zoo li no tab sis ua cas tom qab kuv niam thiab kuv poj niam lawv ua neeb kho kuv tag ces kuv cia li nquag, kuv cia li muaj zog tuaj, tsis muaj qhov niag hais tias yus zaum qhov twg ces yus cia li ncaws nruj nris ho pw npaum li cas los zoo li yus lub zog tsis tuaj na, qhov ntawd tsis muaj lawm na. Nyob nyob los tom qab no ces kuv tus muam nkauj ntxawm kuj ho mus kawm ntawv rau hauv lub college ntawd na. Ces nws ho raug mus kawm nyob rau saum lub hoob 307. Hoob 307 ntawd mas yog lawv kawm txog biology os. Ces lawv yeej muaj ib co khab nyob rau ntawd rau cov me nyuam nas hias los mus sim na. Ces kuv tus muam hais tias muaj ib hnub muaj ob peb tug me nyuam tub Meskas lawv txawm khib dwb, lawv tseem pheej los mus tham tej lo lus tsis raug ntsej raug muag ces ua cas tos nco xwb, cov hwj kiaub es nyob rau tim lub txee tid na, cia li poob kiag ib lub los mus rau hauv qhov floor es tawg nrov plog no na. Ces sawv daws ceeb tag, thaum ntawd lawv cov me nyuam nas hias nyob rau hauv mas ntsej muag tuag tag. Ces tom qab ntawd txawm muaj ib tug me nyuam nas hias hais rau kuv tus muam hais tias, lub hoob ntawd yeej muaj dab tiag tiag, ntshe tus me nyuam ntxhais Amanda ntawd nws tus ntsuj tus plig yeej tseem nyob hauv. Thiaj mam li muab tham tawm hais tias lub sij hawm uas ntu zus tus ntxhais Meskas dawb lub npe hu Amanda no tuag rau lub hoob hauv ces nyob nyob tej chim yog hais tias cov me nyuam nas hias kawm ntawv nyob rau hauv hais lus tsis raug ntsej raug muag ces tej niag khoom tim phab ntsa nws nyob nyob nws cia li lam poob nws, ho tej rooj zaum hauv nyob nyob nws cia li txav nws zoo li muaj ib tug neeg zaum es twb tsis muaj neeg nyob ntawd li no na. Dhau qhov ntawd los mus lawm ces nyob rau ntawm lub hoob ntawd mas muaj ib daim kab das loj loj nyob rau tid, ces cov professor ntawd lawv siv cov mav kawm coj los mus sau ntawv na. Ua cas muaj ib tug me nyuam Meskas dawb nws txawm los mus hais lus phem hais tias yog tus nais khu yuav kom lawv los mus ua group no ces kom tsis txhob nrog cov niag poj niam ua, poj niam mas ntxim ntxim ntxub, ua dab tsi mas yuav kom ua perfect, complete tas li xwb, nws mas ntxub poj niam tshaj plaws no. Ces ua cas tos nco xwb tus mav kawm uas nyob rau tim daim kab das tid na, cia li ya nrov nplhawj no tuaj mus tib teb rau ntawm tus me nyuam tub ntawd lub rooj cuag nkaus li leej twg cuam tus mav kawm ntawd rau nws li no na. Kiag tam sim ntawd ces lawv ntsej muag tuag tag tab sis ua cas nyiag nruab hnub nruab nrig na. Txij kiag hnub ntawd los lawv paub tias hoob ntawd nws muaj dab nyob rau hauv lawm ces lawv cia li tsis siv hoob ntawd los mus qhia ntawv lawm. Lawv thiaj li muab hoob ntawd kaw tso khoom seem rau hauv lawm xwb. Xws li hais tias tej rooj tej tog siv tsis txog ces lawv muab coj mus tso rau hoob hauv lawm os, tsis siv los mus qhia ntawv lawm na. Mas nyob li ntawm qhov xwm txheej uas lawv hais txog tus ntxhais nkauj dab Amanda no na, ces tom qab ntawd lawv muab lub hoob ntawd kaw tsis qhia ntawv rau hauv lawm. Ua cas ho tsis muaj dab tsi tshwm sim rau sawv daws hnov, tab sis muaj ib hmo ces txawm muaj ib tug professor, lawv nyuam qhuav lav nws nyob txawv lav los mus qhia ntawv. Hmo ntawd tus professor nws txawm tawm los mus rau sab nraum no, ua cas nws cov nav hias twb los mus nkag rau hauv tsheb ces nias twb tsav nias tsheb los mus lawm, tab sis tus professor ntawm no nws txawm tiv cav kom ntev me ntsis es nws mam li los mus no na. Tsis tas li ntawd los nws tsis tsav cov tsheb tshiab tshiab xab maim no, nws tseem tsav nws ib lub qub tsheb uas lawv ua nyob puag thaum xyoo 1970 tawm ntawd. Tab sis mas nws yeej muab npiaj muab kho tas li es kom lub tsheb no nws yeej tsis puas li na. Ces nws kuj haus luam yeeb thiab, thaum nws los mus tiv cav ces nws qhib qhov ras me me tso pa luam yeeb tawm. Ua cas nws txawm cia li pom ib tug me nyuam ntxhais plaub ntev ntev tag siab nrho, es ib lub backpack tab sis lub ntsej muag daj daj, zoo li nws yog ib tug neeg uas txom txom nyem, txawm los mus khob khob tus xib fwb ntawm no lub qhov rais. Ces nws thiaj li qhib nws lub qhov rais dav kiag tias, Au, kuv pab puas tau koj dab tsi? Tus me nyuam ntxhais no txawm cia li thov tus professor hais tias, Au, kuv tsis muaj tsheb mus txog tom kuv lub tsev, es koj puas kam muab kuv thauj mus kom ze rau tom downtown tod? Tus xib fwb ntawd thiaj tias, Au, nyob rau tom downtown es qhov twg kiag? Nws hais tias, Kuv lub tsev nyob ntawm kev tsib ntawd xwb os. Koj pab thauj kuv mus dhau plaws downtown ntawd rau sab nrad xwb ces koj muab kuv tso rau ntawm kev tsib ntawd, kuv mam li taug kev mus rau tom kuv lub tsev. Tus xib fwb thiaj li hais tias, Tau kawg mas, kuv los yeej yuav mus tsev txoj kev ntawd thiab. Ua cas thaum no nws txawm cia li mus qhib kiag nram qab zaum, ces tus xib fwb txawm tsav lub tsheb los mus lawm ntag. Nws kuj tsis ntsia rau nram qab, tab sis thaum tus xib fwb tsav tsheb kiag los mus nkag rau hauv txoj kev loj es yuav los mus rau tom downtown no, niag tsheb ces yeej khiav vij vwg, tab sis mas thaum no ib tag hmo lawm os. Ces nws kuj ib nyuag ntsia daim iav mus rau nram qab na, yeej tseem pom tus ntxhais ntawd zaum nram qab, tab sis mas nws zaum tau tus tu tu siab es nws tig taub hau ntsia rau sab nraud xwb no na. Ces nws kuj tsis nrog tham thiab, nws kuj xav tias, Ob, kav liam tej zaum tus ntxhais no nws muaj kev nyuaj siab dab tsi, los yog nws cov neeg tsis tuaj tos nws es ntshe nws twb chim chim siab lawm. Ces txawm tsis nrog txuas lus li no na, tus ntxhais ntawd los yeej tsis hais ib lo lus rau nws li thiab. Nws los mus nres ob peb lub teeb uas yog cov teeb liab na, ces nws ntsia nram qab tus ntxhais ntawd yeej tseem nyob rau nrad, tab sis ua cas thaum nws los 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 yuav txog rau ntawm txoj kev tsib ces nws txawm hais lus rau tus ntxhais ntawd hais tias, Yuav txog kev tsib los es seb koj yuav xav kom kuv muab koj tso rau qhov twg? Ua cas tsis teb ne? Nws thiaj li rov qab hais kiag hais tias, Koj puas hnov kuv hais koj, txog kev tsib lawm, seb koj yuav kom kuv mus nres rau sab laug los sab xis? Ub, ua cas thaum no nws ntsia kiag rau nram qab, twb tsis pom tus me nyuam ntxhais ntawd li lawm no na. Ces cia li ua rau nws ceeb tag xav tsis tas tias, Ub, ua cas puas yog tias puag ta kuv los nres nres teeb liab pem es nws twb tawm nws thaum twg lawm kuv tsis hnov na? Ces nws cia li rov qab lem ua U-turn ntawm txoj kev ntawd los mus rau pem downtown no, mam li lem mus rau tom nws lub tsev nws nyob lawm. Tus xib fwb ntawm no nws kuj tsis xav li cas, nws kuj tsis chim. Nws tsuas xav hais tias, Tag kis kuv rov qab mus qhia ntawv, yuav tsum pom nws xwb. Yog hais tias tom qab lawv ntawd es tsis muaj leej twg tos nws ib yam li hmo no na. Ces hmo tom qab rov qab los txog, tus xib fwb txawm ua txuj los mus nyob rau hauv tsheb lig lig seb puas pom tus me nyuam ntxhais ntawd, ua li puas muaj neeg tuaj tos nws, tab sis ua cas tsis pom li no na. Hmo thib peb rov qab los xam los ua cas tsis pom, hmo thib plaub xam los tsis pom. Nws yeej xav 90 percent hais tias yuav tsum yog dab lawm xwb, tsuas yog muab 10 percent xav hais tias yog neeg. Tom qab no ces ho muaj ib tug niag txiv neej Meskas dawb ho tuaj nrog peb hauj lwm rau nram tsev kaw neeg. Ces nws ho tham hais tias nws tuaj mus ua officer nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hauv na, es nws raug ua rau tuas hmo ntuj, mas zoo nkaus li lub tsev kawm ntawv ntawd nws muaj dab xyw phem nyob rau hauv. Muaj tej chim mas yeej hnov zoo nkaus li neeg tham plis plos plis plos xab saud tuaj, tab sis nws nce ntaiv mus txog sab saud, tsis muaj leej twg li. Thaum nws nqis ntaiv rov qab los mus txog rau xab ib lawm, ua cas hnov rub rooj nrov qij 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 qej saud li hais tias cov me nyuam nav hias lawv muab lawv cov rooj zaum es muab swb nrov na. Ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias ua rau yav hmo ntuj ntawd tsis tau luag. Nws thiaj li apply rau ntawm peb lub tsev kaw neeg no ces lawv ho lav nws tuaj nrog peb ua thiab. Thaum ntawd kuv thiaj mam li qhia kuv zaj dab neeg rau nws thiab ces cov neeg nyob ib cheeb tsam hauv peb lub zej lub zos no yeej paub tsim tsawv hais tias peb lub tsev kawm ntawv nyob hauv no, nyob rau hoob 307, muaj xyw tuag nyob rau hauv no na. Es kuv zaj ntawm no ces muab coj los mus tham tso tseg li no xwb. Yog li ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, ua tsaug nej tseem los mus koom kuv tham tus nus Tooj Xeeb zaj ntawm no thaum pib txog rau qhov xaus. Kuv mam ho ntsib nej dua nyob rau tag kis nawb. Sawv daws nyob zoo.